Jaki orang odik nang atas dunyah nikah pada orang adegeng. Orang adegeng sekaparlo beteh. Rata-rata orang mun adegeng parlona nyare beteh. Mak beda orang tampung lekok adegeng hutak kelem rugi. Kolak na seket jual sekemek berarti tak pate beres. Lumrana orang mun alakoh nyare beteh mun adegeng nyare kulebi sambian ne kepon ebri bente bi Gusti Allah Pak Bu. Ebri tanang, ebri sokoh, ebri merepat, ebri kopeng, ebri macem-macem seterusnya adalah benda khusus ebri umur aneka benda serajah dari Gusti Allah. Umruka ra'su malika fa'murhu bi fi'lil jamili wal makrumati. Umur kuleban manjenengan aneka binangkan rosmal benda sepaling raja ebri umur tine Gusti Allah. Mula mati tandi benda istighothah tak bisa, celah tak ada benda na. Nora istighothah, nora pengajian rutin, tak bisa, celah tadi benda. Beda benda sakone, pokok ki beda benda, tina masih semua tengel. Kopeng lah tak patah ngeding, kan benda tak patah beda, cek ring-ring ngaji perlu kopeng, Pak. Duon-duon deh yang aku paham, tak keng tak ding pak apa. Ebri benda tine Gusti Allah Subhanahu wa taala, maka pergunaaki benda nikah cek sampai kula ben panjenengan rugi. Abali benda ni rugi Pak Bu. Kolakna 10.000, paju 10.000, rugi. Rugi bilas sunnah. Apa boleh kolan 10.000 paju 2,5 2.500 tambah tade bida benden aja. Artena ebri kesempatan keng orang penika tak gelem agabung bi istighothah, tak agabung bareng pengajian rutin padahal aben sehat, bede sempat, bede sehat keng tak bergabung rugi. Kebe maksiat ya tak ada bida benden. Paham enggih? Termoga majlis istighothah ni ketetikan majlis istiqomah ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma. Jam 12 kurang 5 menit dar mari. Terus. Ducom kuat. Macam apa sambian menducom lah. Kelar ke pengajian alhamdulillah. Para hadirin saya sangat beten kaula muljaki Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an adabu. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum. Apa tidak kenapa ya ayatlah. Jauh omong remon bedereng maca Quran, jaring sampean omong di biedi ngaki malah tak balapan. Innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur. Amo nyerah Allah deh lah sempat bi mekrebi kau je hari malam rela langkep gula ne bagian bulu nama ajam bagian keroker kopeng rola ngaji nama are ke Habib Umar marelah ke Gus Asnawi mare da Mak Salim mare kare keroker kopeng rela langkep bulan ajam gula nega
Innalladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur. Oh dia aja semua pegel nyebut. Bada telo orang sede buaki tineng Gusti Allah tegeng se tak bakal rugi. Bada telo orang se tak bakal rugi. Innalladzina yatluna kitaballah, orang sahli maca Al-Qur'an. Anapa Al-Qur'an me tak ngakui lafaz yaqrauna, me ngakui yatluna. Yatluna maknana mecah. Yaqrauna maknana mecah tilawah, mecah qiraah, mecah berdepiten apa. Mun tilawah aneka orang semaca Al-Qur'an tuntut untuk ngelakonin apa saya baca. Maca bab apa sebulan Ramadan, maka saya maca Quran wajib apa sebulan Ramadan. Kang kui orang bini mak sampian eben mecah bab wajib nutup aurat saya perintah tining Allah Subhanahu wa taala. Orang bini si ampun balighah, si mukallafah wajib nutup aurat. Mun kana kene tak tuntut. Mun kana kene abang kang cek kana kene abang kang yetina lah bacaan cek kana kene. Lemun la tua kang bengkang. Gila tak kake. Bocah beres re pada bireng gila. Mun kana kene macam ayat senarangaki wajib apa sebulan Ramadan, kita wajib apa saknya mana qiraah kana TPQ qiraah kana kene langker qiraah. Mun ku lebih sampean tilawah anapa karena ampun nerima kewajiban dari Gusti Allah. Lah tahu ayat teh ya pancet tak apa sah. Telasan bingung saya keteles sama ngalah orang. Ayo telasan kade, coba sabun telasan. Paham nggih? Al-Qur'an mun ebecah berarti orang neka ebri benteh saknya malesan bisa maos, bisa mecah berarti andi beteh. Beteh lesan mecah Al-Qur'an. Mari sini ke pasan, jangan sampai tak ada urusan, Pak. Darusan mulai kade bini natanya mata ngaji tak melo mek polan tak melo mek mulai ya melem mek TV bahla kenyem bi mek aja polan darusan tak melo mek bah anyong-nyongan mulai. Orang baca Quran belum tentu oleh bantuan oleh pertolongan dari Al-Quran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adabu kam min gharil Qur'an wal Qur'anu yal'anu. Berempat orang baca Al-Quran keng sayang seribu sayang, se baca Al-Quran gele tak oleh pertolongan dari Al-Quran beli elaknat bi Al-Quran naudzu. Ngaji tete molo oncur. Mau dibudin mololo. Jo nyaruan mon ngaji. Beda boleh orang baca Quran ada urusan sampai atau karan Pak. Boleh netegor melolo. Cuma ngetneng ngetri aku. Lakun ngaji boleh ada urusan. Tegur boleh. Cila nyanyi kelero. Akhirnya boleh ngalah todi sotu. Pola nyanyi tegur. Quran ini kisah apa jus? Benih telur ratus singgi, telur bolo, jus, mon sehari sajus berarti sebulan hatam. Tak sanggup Ustaz, ayo taber setengah jus 5 lemper, sokor sabenare 2 bulan hatam. Tak sanggup Ustaz, taber boleh seperapat 2 lemper setengah, sokor benare 3 bulan hatam. Tak sanggup Ustaz, taber boleh selemper, kor benare 4 bulan hatam. Taber boleh apa saya taber cek selemper. Ngocak tak kober, bener tak kober tak kenceng. Berarti orang yang ditekengan tandi berarti gila. Dia
Doki mula mata na rabeng maca Quran. Sadaru sondak ngodeon Pak. Dateng dari timur kacamata na lengol deh. Can sadaru sana do penyakit dateng eko. Aduh lama tak maca TV bungkon mata lentar dena norok derusan tak kau bina ceng lanceng dengode. Atanya na tok seperapat nomor berapa cong. Quran bilen tak pada bi Quran setia pacetna. Mon Quran bilen beda nomoran setia mata do nomoran cong. Sal teh temu nomor berapa nak 200 oh 100 200 kopeng letak apa teh ngeding mata tak abos hutak Quran atau belik Pak teh temu dan teh ngol deje kaki semaca Quran mumpung ebri pun nyari aki pun teh paham ki kat singkatalah. Ayo baca Al-Quran nah ingki. Mari maghrib baca Al-Quran, surat Yasin, khusus surat Yasin. Mari salat asar, surat Waqiah. Mari salat Isya, surat Tabarok. Serana orang baca surat Tabarok, maka orang kelak bekal selamataki dari seksa kubur, dari kepen neng kuburan. Kepek waku orang mun mati nih Pak. Atas tanah, bebe tanah, ya de tanah, budi tanah. Iya mana kepek sako dungan dua nyamba. Engki na engki. Kepek ru ya angak bah. Iya mana kepek kubur. Naudzu. Tabarok ni kan moci de orang si ahli baca surat Tabarok. Apabila waku ning alam akhirat Pak. Bada orang esek sabi kuburan ekepya. Keng ahli maca surat Tabarok. Matur ka Gusti Allah bi'izzatika wa jalalika anta a'lamu bihali abdik. Ya Allah kalaban kamuljana ajunan langkong ngaonengin penapa si ampun terjadi. Mon orang nikah seneng alam kubur ke esek sabi kuburan ke ekepya bi kuburan padahal orang nikah ahli maca beteun kaula caan surat Tabarok kosot be kula dari Al-Qur'an Gusti. Masya Allah. Siapa bila anan sambian kalau ke kuburan ni belajar je baba beri kenal pada brongerua bangun pas sampai kula ni ke kiburu dari situng tempat pengajian pinggir masjid beda orkes Pak Isra Mi'raj pinggir masjid ini dia aja na beda orkes selamat kau tak turun negeri ya la para toron para selakton dulu cano nak buat norok nyawer ya lebih dahsyat boleh lebih kurang ajar boleh ki oleh Pak Areh kurang lebih Pak Areh lema Areh kepatian bapak le cecel dah apa guna dia anak mun kada jeria mencekkel bayanan penting aki mompong turu ki pur kepatian bapak ki oleh Pak Areh pinggir masjid Isra Mi'raj kula sa pidato ki buru ni tuti elawak dia macam tikir macam maulid apa ngajian sedeje anyanyi na joget aboy sangkun kok yo tro acil ngetok ba pojok keng bucel ngali asbak Pak ada na bon yo ontong ki ramene masjid menikah kula ngocak ka tinggi mak tole pa bareng ba tinggi tahun nenggus pada di karbo ya cok seni kacarana kutuba de sengala salah situng pon si nomor situng tegengan saya tak bakal rugi napa maca Quran sap cereng orang di Quran diledeng kadeng setahun sekalian etem maca di Quran bung sabungan keng bolan bungkone sabut teru aja Tore Al-Quran baca tinggi khusus bulan Ramadan karena bulan Ramadan ini ke bulan etoronaki Al-Quran. Nomor 2 wa aqamus shalah tegengan setak bekal rugi yakni ategang bi Gusti Allah orang sahli ngelakonin salat 5 waktu salat aja mumpung makin ki bade kesempatan pa khusyuk salat tah cek sampai solat kula ben manjenengan ben seroben karena solat ni kan ngedep dekat Allah Subhanahu wa taala. Syarat keterimana solat kudu khusyuk.
Darma khusyuk je. Khusyuk jeria engki paneka tak oneng se kanan, tak oneng se kiri, are khusyuk noreng se kelas teki. Idza arafta man fi yaminika wa man fi yasarika falasta khusyu'a. Mun kula ben panjenengan engki kak dinto oneng se rasa kiri kanan, oneng se rasa kiri kacer, tak khusyuk berarti je. Ngeding bau na cukok gereng kuring aku kana duhur tuk betu keneng kok gereng le kelopai ke bojeng. Paham nggih? Ben perlu ka onengen khusyuk nika pertama kali saya yang kak bi Gusti Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdebu awwalu ma yurfa'u min hadhil ummah al khusyu' fi shalah. Pertama kali saya yang kak bi Gusti Allah dari umat nikah engki peneka khusyuk dalam salat bekal yang kak bi Gusti Allah. Mungkin terjadi salat kein mainan. Salat ke biar kerjaan, lewat tua ke kerja dalam salat. Bodoh sing aku helm. Bodoh si arokoan kami Arya salat ngedep ke Gusti Allah, ngedep dak bupati mau nak kerja tangkep Pak. Engki no engki? Ngedep dak gubernur harus serius. Pakaian harus rapi. Mosok ngedep dak Gusti Allah tak gaya sekali. Tak kelambian, tak suplokan, sarung lapir ngepir juga. Tapi nggak sabuk budi. Akeh kita bi pangeran tak kaki. Coba pangerannya saya kakek. Khusyuk dalam solat ni kesyarat keterimaan solat harus khusyuk. Dari macam mana khusyuk? Montro khusyuk. Salli salata muwaddi'in. Solat tak kau dengan engak solat orang pamitan. Oh, Arya sepuh terakhir belum tentang kok depak de zuhur. Mulai depak ke zuhur, mungkin zuhur Arya terakhir belum tentang kok depak ke zuhur boleh. Mungkin bisa jadi asar engkau ibu jengaki. Dari mereka pamitan, orang hajian dulu. Nangis tak nangis? Nangis. Anaknya patoro, bini patoro. Aduh, cak bini patoro, saya patoro, tapi aja lo hopper. Anaknya patoro, bungkonnya patoro, keluarganya toro. Nangis ke keluarga nah polan apa sah apa pamitan, Pak. Orang mon sholat tak pamitan, insyaallah bakal khusyuk. Paham nggih? Pak Roma sesampian esah neka esah terakhir saya tak sholat langsung sholat maren cek meloros tengah kade ki meloros tengah tangan ala loros montro loros nyari silinder sekali san mesan lah cek sampai nunda sholat lima bekto orang si sholat lima bekto berarti orang neka tekeng bi Gusti Allah tak bakal rugi tekengena amin Allahumma. Nomor telok terakhir orang setekeng tak bakal rugi engki benekah wa anfaqu mimma razaqnahum sirron wa alaniyatan. Orang si ahli infak sodako baik samar otabeh terang-terangan. Ada orang banyak orang pakun asodako aja yang loman dia tak ada te pentah mon reng loman kan ngeding masjid butuh sodako tak ada te pentah engkau lah pengumuman kelak lah dah ada dua deki minta sombangan kita meri yang sara gelu sampean Pak deki mon bade kerdus ajalan mak tak ngi pese ngocak dak senarik engkau otang laku dak buka orang medit ni apa ba'idun minallah ba'idun minal jannah ba'idun minan nas qaribun minan nar. Orang mon cerek jauh dari rahmat Gusti Allah, jauh dari swarga Gusti Allah, jauh dari manusia tak kenda ibik manusia semak ke neraka aja reng cerek bulu buri ya monteng kena buri ada seta bulu saking dari cerek saking dari cubaan reng cerek sampai pada aki bereng buluna pesan tak buluna mon reng cerek je pada bi buluna buri je lah cek binin ni selembua ko ceng agoros mon sambian adik bina lempo asokor alhamdulillah berarti peraten je salake pakan ni malolo cek lempo
mula urusan kek saken jadu camak atuat paham enggak? Palambek tadi orang palam orang seinfak ada orang banyak orang mak pakun asodako sirran wa alaniyatan bedanya mana Imam Ali Zainal Abidin putrana Sayyidina Husain putrana Sayyidina Ali bin Abi Thalib putrah bini daripada Siti putrah daripada Siti Fatimah putra bini dari Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Ali Zainal Abidin ni apa? Bektoh sete semandiin Imam Ali Zainal Abidin aceretah bahwa ning pundak atau ning bau aneka ngecape kolan non. Dek mama ngecape kolan setiap menjelang subuh tak muka penduduk kota Madinah muka labeng kecuali ia dan labeng ni kebede beras, bede minyak, bede kebutuhan rumah tanggana. Setiap hari. Ada saya tahu siapa saya sedekah. Ada saya tahu siapa semeri sal muka labeng setiap sopu pasti bede beres siapa saya berdina. Ternyata setelah Sayyidina Imam Ali Zainal Abidin ternyata ada beres pole ning yaden labeng masyarakat ning kota Madinah berarti dengan Sayyidina Imam Ali Zainal Abidin kabid pangki berarti sak sedekah Imam Ali Zainal Abidin temona ngecape kolan pekol tibi. Masya Allah, dereng ikhlas dia. Engki ne engki. Mon reng la tak ikhlas je mon tak nyebutnya mana tak nyumbang boleh ngancam sengak minta boleh. Cek ngak nek ketengki. Tore usaha dalam sodako tanang sema keluar tanang se kanan tanang se kacer tak tahu berapa jumlahnya saking dari ikhlas. Pada bi orang buang puceng dia lah. Ikhlas buang puceng tak ada tek laku semenit bertanya ki buang 5 puceng di mana kalau pak kok saking ikhlas semua puceng apa deng seminggu berapa kali tak bitong ikhlas apa deng akan tok berapa kali sehari semalam tak bitong cek matang mebiar kenton dan kali geluduk ya mon kenton praban beda maunya nagut deh ya maunya mon sebagian waktu saya bawa saya nyanyi deh ya joma tanah abu rema sonaro lah nancak bime menemun akan to tinggi soro wudu tak wudu abu jadi le setengah pikun apa aja mari ngalak bunyak kok congeng ngalak bulu lemaan kok mun karo luang situng ki karek empaan congeng are la tuwa ibadah ayah oleh karena dinto sodako telok orang nikah degengan si tak bakal rugi. Orang seahli baca Al-Quran. Nomor 2 orang seahli solat 5 waktu. Nomor 3 orang seahli infak sodako yarjuna tijaratan lan tabur. Orang je tak bakal rugi terkena sebab ada keng bi Gusti Allah. Sampean nak beri benda kula beri benda sampean nak beri benda beri sebarang bi Gusti Allah berarti ne ke esoro nyaraki beteh nyaraki napanya mana faedah esoro nyaraki keuntungan. Mater muka sekonek titik ilmu semanfaat. Pukul 12:15 menit. Dah ramah. Ya nyok pidato TV kaki. Cek nyaman menengok terusan urunan berempa kaki yuk. Alhamdulillah. Mater muka pada lancang umur. Sehat wal afiat. Amin. Allahumma amin. Tore panitia sebagian narik sumbangan kami maca salawat engki maca salawat saya tak ngi PPC autang ke kanjan malai manfaat ngaciri langsung ngasodako cak semkele semantok mun bede kerdus lebat jemaren sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam tore sallallahu Allahumma shalli sallim alaihi wasallam sallallahu
وافى بدر تمامي مثل حسنه ما رأينا في العراقين والشام صلى الله على محمد صلى الله عليه Torek kami mau sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rabbi faj'al mujtama'ana ghayatu husnul khitami wa'tina ma qad sa'alna min atayakal jisami sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya habibi ya Muhammad ya arusal khafiqaini ya muayyad ya mumajjad ya imam al-qiblataini sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi terakhir wa karimil arwah minna biliqa khairil anami wa balighil mukhtar anna min salatin wa salami sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam termuka tadi ilmu semanfaat baca Al-Quran jaga solat 5 waktu ahli sodakoh engki termuka saya sodakoh ikentena selebih banyak halal barakah itu yakin sodakoh saya keterima pada pak de ke arwah-arwah sampun peleman ke alam barzah amin Allahumma amin termuka majlis nikah insyaallah tetkin majlis istiqamah ila yaumil qiyamah majlis istighatsah majlis pengajian rutin insyaallah manfaat barakah fid din wad dunya wal akhirah amin Allahumma amin amin Allahumma amin nikah kirana sebisa kaula turaki nyon sepor sebanyak bede kacang kolangan badan kaulah cawacak badan kaulah setapar juga muku pengkelipun para ajunan al faqir nyon aku pun pangapora matur muka situ aja itu orang saya selamat dunia akhirat sebagaimana apolong ning dunya insyaallah apolong sampai ke surga amin Allahumma amin hada minni assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alna fina wa la ma'ana wa la minna syaqiyan wa la mahruma. Allahumma ya muhawwil al-ahwal hawwil ahwalana ila ahsani hal wa najjina wa ahlina wa auladina min ahli ad-dhalal wa fi'l al-juhal ya azizu ya karimu ya muta'al. Allahumma بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولينا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك فحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Syukran jazilan ala mau'idatik. Terima kasih kami aturkan. Mudah-mudahan dapat menjadikan ilmu yang bermanfaat bagi kita semua. Amin, amin, amin. Dari kami sebagai pembawa acara bila mana ada kata yang berkenan